Songnang pabotoh nami nakin pasato nami dope barita sia toba. Sada ina mar inisial TS marumur 62 tahun, pangisi ni Kelurahan Parsoburan Tengah, Kecamatan Habisaran, Kabupaten Toba. Di Suramau di Binanga Aik Kualu na adong di luat Habisaran di Arina Salpu. Ada orang siang tanggal 10 pituna salpu dang mula benasida tu bagasna. Alani i semaus do dilului aka sisolhok na nasida rabdohot aka dongan sahuta, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Toba pedohok mangurupi laho mangalului nasida. Di hari panopon cupang ni natorob do saong-saong ni inatai ditoruni parhitian Kualu na adong di desa Lumban Rau Kecamatan Habinsaran. Siani magabe tubuh sura-surani masyarakat na maub nasida dipinangai. Amang Pontas Batubara, Kepala BPBD Kabupaten Toba na ditopok Toba TV di tanggal 20 toluna salpu madok, nuaingon nunga di bahe tolu jaring manang doton di Minanga Aik Kualu, asa anggia nian boy sakot pamatang ni nasida di dotoni molotung penang marujung ngolu nasida. Yang bersangkutan menghilang dari rumah jam 5 pagi diperkirakan. Mulai dari situ yang bersangkutan tidak muncul ke rumah lagi kembali. Hari ke-6 kita temukan tanda-tanda mandar atau sarung atau pakaian yang biasa dipakai ibu ini, dalam bahasa Batak sauk-saung, yang biasa dipakai penutup kepala, kita temukan di bawah jembatan Aik Kualu. Alai satro di tanggal 24 na salpu dang dapok ni natorob dope natai jala setotong dope dilului natorob nasida di saluhut luak ni Habornas. Sian Toba, Toba TV mabaritahon.